Hélio, fla un bokadinhu más aserka kel bu resenti single li ki bu lansa fin di simana di ki pasa li, Nha Últimu Karta. Nha Últimu Karta di Amor é sigundu single ki ta faze parti di un trilojia, un EP ki nu ta lansa, ki dja nu sta ta lansa dja. EP txoma Ana, é un omenaji a nha mai ki txoma Ana i non só, pa tudu mudjer kabuverdianu. É temátikas ki ta fala di mudjer. Nos mudjer batalhadera, nos mudjer lutadoras, você entende? É, então ele fala sobre suas angústias, sobre suas vitórias, sobre, é, fala do universo de mulher cabo-verdiana no geral. Depois de em álbum Carta da Alforia, já tem praticamente 2 anos, tipo, lança três singles e fora aqueles dois ali que é Catada, e depois não lança Nada Que é Impossível. E depois não lança Uau, e depois e aquele EP que não se tá promove mané. Não tá falando de nossa sociedade no geral, não tá falando de nossos problemas no geral, não só foca na feminino, mas foca na problemas mesmo que tá afligindo, como sociedade, como comunidade. Esse EP ali tem essa particularidade para modo em que se fazer uma homenagem à minha mãe e não só à minha mãe, mas toda mulher cabo-verdiana, não é? Por isso eu não tenho esse enfoque na temáticas no feminino, mas não é que a propósito de batalha vem seguir só aquele linha lá e fala usa rap para não falar de problemáticas que está afligindo no nosso. E problemáticas que diariamente acontecem na sociedade, cima bocaba te lança também Rabidante, que tive bastante aceitação, esse, junto com o fato e fato de que tem, que é um extremamente mesmo sucesso de momento, que é a última carta. Você bem fazer parte de boa EP que você bem sair para quando? E, EP também seja ela, talvez na meados de janeiro, é. É, esse trilogia, três músicas, e fala de uma mulher só, naquelas três músicas, na diferentes estados de espírito. Rabidante foi. Se foi aquele videoclipe é continuação. Minha última carta é continuação de Rabidante. Você tá fala sobre angústias daquela mulher. Você fala sobre decepções amorosas daquela mulher. E, mas aquela mulher te representa a mulher cabo-verdiana no geral, é? E depois tem aquela última música que também fala sobre vitórias e felicidade, que chama Final Feliz. Mulher que muitas das vezes é chefe de família também, né? Geral, bem, minha mãe fica viúva quando tinha 9 anos. Nós é oito irmãos. Ele que cuida de nós, ele que trabalha, que põe na escola, que dá aquela educação. Então, não tem, na Cabo Verde, para praxe, não tem famílias monoparentais chefiadas para mulher, velho. Minha mãe, na minha família, aquela que foi a regra, para infelicidade de morte de minha pai, mas, no geral, na maioria, na Cabo Verde, é esse tipo de família que não tem. Monoparentais chefiadas para mulher. Então é valorizar, é enfatizar, traz essas preocupações, traz essa mulher cabo-verdiana nesse EP. Hélio Batalha que quase já parava de cantar, mas talvez foi, o meio foi também uma das razões principal para Hélio Batalha que dizia na altura, no início, né? O meio talvez foi um foco principal e talvez que ele é uma homenagem condigna, um cereja na topo de bolo. Certo, certo. Tipo, não só para de cantar, mas para de fazer seu coisa, para de estudar. Mas foi aquele pilar, aquele anjo da guarda mesmo que deixando desistir de seus cenas, seus sonhos, velho. Graças a Deus, dando aquela educação, é por um trabalho, desde o início, me bem de bom. Essa música Rabinai também, eu tinha uma homenagem mesmo à minha trajetória, velho. Bem de pão, bem de batata, bem de cenoura, bem de quase de tudo. Por isso naquela música, nada que é impossível, a gente tá falando na ladeira Vila Nova, bem de tudo, menos sonhos. Você entende? Então é homenagear, é retribuir com o rap, que é o que faz para nós, velho. Yeah. Aquela EP ali, você bem na meados de janeiro. Quanto faz que não se bem tem? Qual? Três? É três, aquele básico, mas eu não tive uma ideia junto com o produtor que adiciona aquelas outras três faixas nesse EP também, mas com roupagem nova, com arranjos novos, com novos convidados. E falando em roupagem novos também, e em termos de vestuário, para Maria, esse videoclipe ali junto com o Fato de que teve captação de junto com Harmonia e Patrick Claquete. Em termos de vestuário, outras coisas mais, e, de onde que vem aquela ideia? Ou quem é mais que tem aquela ideia, além dele, Batalha? De vestuário, mal que você fala de figurino, de clipe, claro. Ok? Não, Tanto figurino como clipe também. Não, clipe, mim que está escrevendo script em termos de roteiro, em termos de tudo. Matas e Claquete, dois jovens de Ponta d'Água que têm estado a fazer grandes trabalhos de audiovisual. É só esse dá corpo a minhas ideias, né? Mas eu só falo em termos de figurino, é tipo, Hélio ka fuji regra, não? Não, não, tipo, é, é, mim mesmo como músico, como jovem, não tenho essa preocupação mesmo de, de, de trazer, de, de, de pôr sempre aquele figurino bué africano, bué. Você entende? Trazer aquele, aquele estilo lá, bué. Mesmo para dignificar, para representar mesmo, bué. Hélio, um álbum é para quando? Próximo álbum? Talvez pano. Talvez pano, depois é pena também sinta e prepara aquele álbum com a cabeça trunca mesmo. E mora que você falar para um jovem que talvez que está ouvindo nesse momento ali que tem Hélio Batalha como referência, que está a querer dar mesmo passos que Hélio dá. É, continua a te, te acreditar nesse sonho, te continua a te acreditar nesse trabalho. Se escolhe rap crioulo, se escolhe rap como sua forma de expressão musical, para valorizar, para mostrar rap é compromisso, é. Yeah. É isso. Campeão mesmo. É, Batalha, você tem alguma coisa que você querer reforçar mais? Tipo, e, mais um beijo, obrigado à Rádio Cisari por abrir no porto, representa o nosso trabalho. Matas na casa que, que só estou ouvindo gosto ele, obrigado para o tempo e atenção. Continua a valorizar rap crioulo, tá, continua a valorizar nós jovens, continua a valorizar nós mulheres. Infelizmente, últimos dias não tive maus notícias, algumas mortes ligadas a, a relacionamentos. Matas não põe dedo na consciência, não valoriza nosso companheiro. Se relação com a sataná, cada um para o seu lado, mas na amizade, no respeito, bé, no amor. Para mal, aquilo é que te importa, bé. O que te importa é felicidade, você entende? O que te importa é não seguir nossa caminhada, sempre com respeito para companheiro e no, no ser feliz, que é que é a maior mensagem que tá, que tá para matas na casa. Bé.